94.7, lamoraa be daada, ka ali tentu ka ali jayi. A fele bii fanaŋ muruta naŋ ka naa programme dii ali la meŋ ye a loŋ ko Strive for Gambia. Wo le mu banku diŋolu ti meŋ ye a loŋ ko bankoo la kuwo ye moolu soola. A ye a yitandi ko kafoo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a londi bankoo le kaŋ. Kuu kundiŋ niŋ a tara i be a ke la, a be ke la national interest le ti, wo kafoo bii, wo le programme soto jaŋ ka naa ka kacaa kuu doolu la, muŋ ne Strive for Gambia naata ɲaadii le, aniŋ muŋ ne mu itelu la lonkaŋo ti, aniŋ itelu ye muŋ kuu le itelu suula bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i lafita a ye faliŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be banku diŋolu bee nafaa la. Ka moolu bee tentu ka i jayi, n fele ŋa ali bisimilla bii fanaŋ programme to. N fee jaŋ bii, wo le mu kafoo la président baa faŋo ti, meŋ mu Isatou Saidy, jamaa ka a fo a ye ko Musoolu Baa, ate le be n fee jaŋ bii, n niŋ a be kacaa la fo 6:30, walla meŋ siyaata wo ti. Niŋ waatoo sotota n be layinoolu fanaŋ yele la atelu mennu be banta, ka kumandoo ke ka ali hakkilimaaya kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ aniŋ kafoo be sinfaa meŋ taa la. N be a la maayikoo yele la wo to, aniŋ moo le ɲoo kontoŋ ŋa duŋ programme kono. Bisimilla. Assalamu alaikum. N be King FM radio dookuulaalu bee kontoŋ na, saka miŋ be muta kaŋ layinoo kaŋ miŋ keta Lamin Saɲaŋ ti. N be King FM committee kontoŋ na, aniŋ King FM diyaamulaalu muumee bee. Niŋ n bota wo to doroŋ, miŋ faŋo ye n sii jaŋ, Mandinkoolu ka miŋ fo doroŋ ko kuraŋo miŋ ye i sii laakira, i ka i dantee wo le la. Nte loŋ Musoolu Baa, niŋ i ko Musoolu Baa Gambia, hani dindiŋo a ka a loŋ ne jumaa loŋ Musoolu Baa ti. Yoo, Strive for Gambia la siirantiyo le mu n ti, Strive for Gambia la duɲoo kaŋ bii n naata wo le kaŋ, ka naa kafoo ɲiŋ tandi banku diŋolu la, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ kafoo loota. Wo kamma la, n be Strive for Gambia la committee muumee bee kontoŋ na, minnu be diaspora, aniŋ minnu be Gambia bankoo faŋo kaŋ jaŋ, n be i bee kontoŋ na, n be i tentu la, n be i niŋ baara la. Strive for Gambia diŋolu fanaŋ, minnu ye a loŋ ko i be bankoo tuŋ, kabiriŋ Kartong fo Koina, n be i bee kontoŋ na, minnu be group 1 fo group 10, n be i bee kontoŋ na, kaatu forumoo loŋ miŋ ye a loŋ ko social media, n bee ka diyaamu jee le, bari group 1 fo group 10, n be i bee niŋ baara la, n be i kontoŋ na. Hani minnu faŋo ti Strive for Gambia, banku diŋ kendoolu le mu i ti, Gambia bankoo ye i suula le, i be diaspora le, i be Gambia le, n be i bee kontoŋ na, n be i niŋ baara la. Aniŋ moolu minnu be naa ɲiŋ programme o lamoyi la, n be i bee tentu la, n be i bee jayi la. Ye joo, Musoolu Baa, niŋ i ko Strive for Gambia, muŋ ne ye a tinna ali ye ɲiŋ kafoo londi, Strive for Gambia? Strive for Gambia, niŋ i ye a jiibee kafoo kiliŋ, a ye too saba soto, because n ka a kumandi wo la le. Strive for Gambia, touch one, touch all, citizen for Gambia. Niŋ i ye a je ŋa Strive for Gambia loo ɲiŋ bankoo kaŋ, musoolu ɲonta n na ɲantoo soto la bankoo ɲiŋ kaŋ ne. Anduŋ kabiriŋ n be kafoo ɲiŋ loo la, ŋa a tandi le ko musu kafoo loŋ ɲiŋ ti, bari keelu fanaŋ fintita, miŋ ye a loŋ ko moo 1000 niŋ feŋ, miŋ be diaspora, i ye a je ko i ɲonta musoolu sembentuyaa la le, ka a je ko musoolu muŋ ne mu itelu la kummaayaa ti bankoo ɲiŋ kaŋ. Yoo, Gambia keelu fanaŋ, wolu naata i daa ke n fee jee, surtout fondinkeelu, i siyaa baata kafoo ɲiŋ kono le. Ka a je ko touch one, touch all, wo ɲonta banku diŋo bee suula la le. N maŋ a fo ko niŋ a ye a tara ko moo ye, ite ye tilimbaliyaa ke moo la, Strive for Gambia maŋ haaju soto wo to. Bari niŋ a ye a tara ko moo le ye tilimbaliyaa ke i ɲoŋ banku diŋo la, walla banku koteŋo diŋo le ye tilimbaliyaa ke banku diŋo la, Strive for Gambia ko touch one, touch all, i bee be a dendikoo duŋ na le, niŋ a tara ko a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye moolu niikuyaa, niŋ a jarata ŋa fenti ŋa n na niikuyaa yitandi, n be wo ke la le. Wo le ye a tinna fondinkeelu ye i faŋo suula, a musulaa, keelaa, dindiŋ, keebaa, moo bee dunta kafoo ɲiŋ kono. Moo bee dunta kafoo ɲiŋ kono, wo ye a tinna kafoo ɲiŋ warata baake, baake, baake. Muŋ ne mu kafoo la lonkaŋo ti, atelu lafita muŋ ne achieve la bankoo kaŋ jaŋ? Kafoo la lonkaŋo miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko foloo, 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 ka moolu la ɲantoo ka a faasaa, wo le mu kafoo la lonkaŋo ti. Aniŋ ka yaamari dii bayiri siirantiyo niŋ a be bankoo kaŋ, ate ke buka kuwo bee je noo, anduŋ a buka kumoo bee fo noo. So wo kamma la Strive for Gambia ko i la lonkaŋo be ke la miŋ ti, niŋ feŋ miŋ keta bankoo kaŋ, aniŋ bankoo la luwaalu maŋ taa, anduŋ a be n na ɲantoo tiɲaa kaŋ ne, ntelu banku diŋolu be fenti la le ka naa ka wo tandi mansakundaa la ko ɲiŋ ne be keeriŋ, anduŋ a maŋ ɲaŋ na ke la. Anduŋ fulanjaŋo, n be faasaaroo dii kaŋ ɲoo la ka a je ko ntelu musoolu, surtout musoolu minnu ye a loŋ ko bii Gambia bankoo kaŋ musoolu minnu ka duŋ julayaa safaaroo kono, a siyaata le. 70, niŋ i funtita i taata marché wo marché to Gambia bankoo kaŋ, i ka minnu tara jee wolu loŋ musoolu ti. Ŋa naa a je fanaŋ ko banku diŋo a kummaayaata baake le, ntelu musoolu ŋa kambeŋ, kaatu niŋ i ye a jiibee, musoo le ka taa naakoo to, musoo le ka taa leeboo, musoo le ka taa marché to, musoo le be dooriŋ feŋo bee kunto. Woto wo kamma la ɲiŋ ne ye a tinna kafoo ɲiŋ loota, Puru ka a je ko moolu la baluuɲaa niŋ i la tankaɲaa be faliŋ na ɲaadii le. Miŋ mu bankudiŋolu la niikuyaa ti, ŋa a je ko m bee si deŋ a la, ŋa a kacaa, Strive for Gambia loota ɲiŋ ne la. Bari m balanta a la fanaŋ political party wo party la kumakaŋo niŋ a dunta Strive for Gambia la groupoo kono, ko ɲaatonkoolu minnu bi jee, diaspora baŋ, Gambia baŋ, i ka tariyaa le ka i la kumakaŋo ɲiŋ ka a delete. A tuta ite le bulu, i be partiyo miŋ kono, taa wo partiyo to, i taa i la kumoo fo jee. Bari Strive for Gambia maŋ suula parti la kuma fo la jee, niŋ a maŋ ke bankoo la interest. Ok, i ko ali maŋ tara parti ti jee, a kati kuu buka kacaa jee, politique buka kacaa jee. Woto atelu be looriŋ muŋ ne kaŋ, bankudiŋyaa dammaa le mu baŋ fo nuŋ? Ntelu be looriŋ ne puru ka n na bankoo la ɲantoo faasaa. Bari niŋ i ye a jiibee bankoo la ɲantoo faasaa, wo mu feŋ jamaa le be wo kono. Because niŋ a tara ko m be looriŋ political party le kooma, i be a je la ko niŋ n ko m be bankoo la ɲantoo faasaa la, a be koleyaa la m bulu de, wo le ye a tinna m buka paree political party la audio le naa jee. I ka GMC la audio niŋ i ye a dundi, n ka a delete le. UDP la audio niŋ i ye a dundi, n ka a delete le. A tondi faŋ, NPP la audio niŋ i ye a dundi, n ka a delete, because m maŋ lafi feŋ na jee miŋ ye a loŋ ko a be ntelu bankudiŋolu, a be n na ɲantoo tiɲaa la, anduŋ feŋ jamaa le be ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu ɲonta wo ye, wo ɲonta bankudiŋolu suula le baake le. Bankudiŋolu maŋ ɲoŋ na loo la ɲiŋ kaŋ, ka a fo ko politikoo dammaa m be loo la wo le la bankoo ɲiŋ kaŋ. Bankoo niŋ politikoo siyaata bankoo ɲiŋ kaŋ, a ka bankoo dookuwo ɲiŋ, a ka a naasindi le, anduŋ a ka a delay fanaŋ, because bankudiŋolu la ɲantoo mu miŋ ti, miŋ ka tiɲaa wo le mu bankudiŋolu la ɲantoo ti. So ɲiŋ ne ye a tinna Strive for Gambia ye political partyolu bee ye koo dii i la, i la messageolu niŋ i la feŋolu le ka diyaamu miŋ kaŋ, wo le mu bankoo la interest. Niŋ feŋ wo feŋ naata bankudiŋolu la ɲantoo la, n ka finti le ŋa diyaamu wo la, walla niŋ feŋ wo feŋ naata miŋ ye a loŋ ko a si bankudiŋolu, a si lanjuuroo dii noo bankudiŋolu la ɲantoo la, Strive for Gambia ka finti le, i ka diyaamu wo la le 24/7. Muŋ ne naata ali ye a je ko a kummaayaata baake ali kana politikoo bula ɲiŋ kafoo la kuwolu kono? Muŋ ne naata ali ye wo kummaayandi? Haa, miŋ ye a tinna ŋa a kummaayandi, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa a je le ko Gambia politikoo bii, a ye Gambia, a ye sii fataŋ fansoo le dundi Gambia. Politikoo ye n dammaalu dundi ɲoo la, politikoo ye kuu jamaa le tiɲaa n dammaalu teema. Anduŋ niŋ i ye a jiibee Gambia diŋolu, ntelu dammaalu le ka futuu ɲoo ye. Anduŋ n dammaalu le ka taa ɲoo baadee la. Anduŋ niŋ a tara ko bii bankudiŋo fintita, ali taamata. Niŋ i ko nte mu Gambianoo ti, ɲiŋ buka ɲiŋ ɲininkaa, ite mu sii kaari le, i maŋ ke sii kaari ti. I ka a fo le niŋ ɲiŋ mu baadiŋo le ti. Woto a tinna Gambia la kuwo ye ntelu suula le, anduŋ Gambia la kuwo ɲonta bankudiŋolu suula la baake le. Kabiriŋ 2016 niŋ ali ye a jiibee Gambia bankoo tooɲaa, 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 Gambia murunta kooma le. Because feŋ maŋ Gambia murundi kooma, politikoo miŋ warata bankoo ɲiŋ kaŋ. Wo ye a tinna Gambia, a la taaɲaatoo niŋ Gambia la moolu la ɲantoo, a ye Gambia murundi kooma baake, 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 baake. A ye Gambia murundi kooma baake, baake. Saayiŋ atelu lafita muŋ falindiri le la bankoo kaŋ saayiŋ teŋ? Muŋ ye atelu suula miŋ ye a loŋ ko ali lafita a ye faliŋ? Lamin, niŋ i ye a jiibee bii 2016, bankudiŋolu daliiloo le ye bankudiŋolu fintindi. 2016, ntelu ko baluwo miŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo time American rice mu 1000 dollars le ti. Bankudiŋolu ko maanoo ɲonta talaa la le, i si a je ko bankudiŋolu, because bii Gambia joo moo bee ye a loŋ. N ko luwaasoolu ɲonta talaa la le, n ko bankudiŋolu na education o, dindiŋolu la karaŋ, londoo bundaa, i ɲonta yiriwaa la le. Ntelu la tankoo ɲonta sabati la le, niŋ n na tankoo moolu teema, tilimbaliyaalu minnu ka ke jee, ŋa a je ko wolu ɲonta bo la le. So ŋa a je ko fanaŋ ko, ntelu bankudiŋolu, surtout musoolu, musoo niŋ a maŋ ɲantoo soto bankoo kaŋ, anduŋ ntelu le ka kartee fayi. Woto niŋ musoo maŋ ɲantoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a miira keelu be ɲantoo soto noo la bankoo kaŋ ɲaadii le? Dindiŋolu te ɲantoo soto noo la. So wo ye a tinna, ɲiŋ kafoo na suuloo bi jee baake ka a je ko, Strive for Gambia ye loo feŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko Gambia bee le daa bi jee. Hani a tara ko ite mu luntaŋ siilaa le ti bankoo kaŋ. Bayiri i ye moo wo moo je ɲiŋ bankoo kaŋ, n si a fo ko m bee mu luntaŋo le ti. Bayiri bankudiŋ wo bankudiŋ, moo le ye ite wuluu, i la luntaŋyaa la, muŋ be sii la, m bee be sii la le. Hani luntaŋo le mu i ti, i ɲonta i daa ke la ɲiŋ kafoo to le, because muŋ ne mu, kafoo la tunkuŋo loota miŋ kaŋ. Hani ite luntaŋo niŋ a tara ko i ye i tooɲee le, i ye i la ɲantoo le lanjuurindi i buloo kono, m be finti la le ŋa loo ka i la wo ɲantoo taa ka a faasaa. Ŋa a kalamuta a maŋ mee baake, bari ali ko bankoo la kuwo le ye ali suula. Ali ye safeeroo ke ka taa IGP, Inspector General of Police, pour ali ye pamitoo ɲini a bulu, ali ye finti ka ali la ɲantoolu yitandi kuwolu la miŋ ye a loŋ ko alitelu lafita wolu le ye faliŋ. Fo ali ye pamitoo apply? Haa, IGP, ŋa pamitoo apply le. Anduŋ m be suulariŋ ɲiŋ na IG si a loŋ ko ntelu mu bankudiŋolu le ti. M maŋ ke bankoo tanoo ti, m maŋ ke bankoo jawoo ti, anduŋ ŋa pamitoo apply miŋ na, niŋ jooraŋ maŋ taa finti la, hani fitiraŋ kesoo niŋ a maŋ taa finti la. M be miŋ daani kaŋ mansakundaa bulu, mansakundaa bankudiŋolu, saayiŋ waatoo siita le ŋa taa, n faŋolu niŋ a tara faŋo ntelu be a soto la, ŋa a je ko mara miŋ be maraloo la jaŋ. A ye ka miŋ fo moolu ye, wo le mu a ko a ye balafaa soto musoolu ye le, wo le mu musoolu la luŋo le ti. Ŋa fintoo miŋ kaniŋ teŋ musoolu la luŋo la, musu wo musu niŋ i be safaaroo la ɲiŋ bankoo kaŋ, fo i ka ayisi le waafi baŋ, fo i ka jamboo le waafi baŋ, fo i ka naakuta feŋo le waafi, i ka feŋ wo feŋ waafi. Safaarilaa la luŋ ti, ŋa tiisaatoo bondi le wolu lafita le m bee niŋ ŋa ɲaatodiŋ président la ka a yitandi a la ko ɲiŋ ne mu ntelu la koleyaa kuwo ti. Anduŋ wo koleyaa kuwolu nte ŋa a miira ko i kummaayaata baake le ka a je ko IG, a ye a kata a ye permitoo dii Strive for Gambia la. Because ntelu bankudiŋolu musoolu minnu fintita ɲiŋ kafoo kono, nte ŋa a je ko ntelu le ka kartee fayi. Niŋ kartee fayoo siita, i buka a fo ko hani musoolu maŋ ɲaŋ na kartee fayi la. Niŋ kartee fayoo siita, i buka a je ko fondinkeelu maŋ ɲaŋ na kartee fayi la. Woto bankoo kaŋ na ɲantoo loŋ bankudiŋolu niŋ i ye permitoo ɲini, i ɲanta permitoo dii la n na le. Lamin, niŋ i ye a jiibee 2016, ntelu ŋa ɲiŋ ne kele. N ko n maŋ na ɲantoo soto. Woto bii m maŋ a miira ko ntelu la ɲantoo ɲanta fo la wala wo jikoo ɲiŋ, ŋa wo taa ko IG be permitoo dii la n na le. Ok. A ko, ali ko, alitelu lafita finti la May karoo tili 26, on the 26 May. Muŋ ne naata ali ye a ke May ti? 26 May, niŋ i ye a je ŋa fintoo ke 26 May ti, Lamin, a be kummaayaa la baake le, because ŋa a loŋ ne ko kansuulu kartee fayoo le bi naa kaŋ, ŋa ɲaatiliŋ wo le la. Anduŋ bankudiŋolu niŋ ntelu ko n ka moolu la ɲantoo lafita ka loo ka wo le faasaa. Wo ye a tinna le ntelu maŋ ɲoŋ na ka n na fintoo daabulandi kartee fayoo ɲiŋ kono. Because niŋ n bota kansuuloo la kartee fayoo to, ŋa a miira miŋ ka naa wo le mu mayor siiraŋo le bi naa kaŋ. Woto wo be kummaayaa la baake le niŋ kartee fayi koolaa ntelu fintita ka n na ɲantoo yitandi mansakundaa la, nte ŋa a miira ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu kendoo le mu. Anduŋ mansakundaa fanaŋ se ɲiŋ loŋ ko minnu be finti kaŋ i maŋ ke mansakundaa jawoo ti. Bankudiŋolu ye finti ye i la suuloo yitandi, aniŋ ye i la ɲantoo yitandi mansakundaa la ko ɲiŋ ne mu ntelu la ɲantoo ti, because kuu dantaŋ bi jee, Lamin, wo kummaayaata baake ntelu bankudiŋolu kaŋ ne pour ka a je ko wo yitandi mansakundaa la. Fo ali ye permitoo soto le, fo nduŋ IG maŋ ali reply foloo? Hani, permitoo i maŋ a dii n na, bari ŋa jikoo soto ko ŋa minnu safee permitoo bala, i be permitoo dii la n na. Tara IG, bankudiŋolu, i be siiriŋ wo le bankudiŋolu le, nte ŋa a miira ko IG ɲanta permitoo dii la n na le. Ok. Bari foloo foloo, ntelu ŋa miŋ ke permitoo bala, wo le mu ɲiŋ ti ko tankoo bii, tankoo ye Gambia diŋolu suula le. Bii tankoo ye Gambia diŋolu suula ɲaadii, wo le mu niŋ i ye a jiibee ntelu musoolu faŋo na dimbaayaalu minnu ye a loŋ ko ntelu le ka taa leeboo. Ɲiŋ maŋ diyaa musu ye, i be siiriŋ i la buŋo kono, i ko i ye ko i diŋo le ye moo faa, walla moo le ye i diŋo faa. Nte maŋ a miira wo diyaata bankudiŋ kiliŋ ye. So wo daliiloo kamma la ɲiŋ tankoo la koleyaa bankoo kaŋ. Ntelu ko bankoo la tankoo moolu minnu bi kaŋ, miŋ keta service maanoo ti. Niŋ i ko service maanoo, ntelu maŋ moo bo moo to, kabiriŋ police kundaa, soojari kundaa, maŋ moo bo moo to, n ko mansakundaa ye i la joo lafaa baŋ? Security. Security. I la joo ɲanta lafaa la. Security la joo ɲanta lafaa la le, because bankoo be daamiŋ to bii, a la tankoo be silandaa baa, baa, baa le kono, Lamin. Hani i la buŋo kono, i ka tara laariŋ jee le, i ye naa i ye ɲapi i kaŋ i la buŋo kono, i ye i faa, i ye i suuɲaa. Walla i diŋo ye finti, i ko i ye kaari naamu, i ye i diŋ kaari faa le, a koleyaata baake le. Tankoo ɲiŋ ye ntelu suula le. Anduŋ niŋ i ko moo fanaŋ ye moolu tanka, i ɲanta wo maarii joo le mine la, joo kendoo a ɲanta joo la wo le la. I be a je la ko tankoo moolu fanaŋ ye jooraŋo dii i la, miŋ keta dookuu jooraŋo ti. Because joorantiyo, moo te joorantiyo waliŋ noo la jooraŋ te i buloo kono. Anduŋ moo te joorantiyo waliŋ noo la moto te i buloo kono. Lamin, kuu kiliŋ ye n jaahali, m be Gambia tembe daamiŋ to. Lamin, i ka taa police station, i ye i kumandi, i ko i ye ko jaŋ crime ne be keriŋ. I ka i jaabi miŋ foloo la, wo le mu fo motoo be i bulu le, Lamin. Wo balafaa warata baake le, niŋ ite maŋ motoo soto, woto ite wo tankoo, wo problemoo ɲiŋ, moo faa be ke la jee le, walla i ye ɲoo barama, bari tankoo moolu te futa noo la jee because of motoo te i buloo kono. Niŋ i ye police kundaa, niŋ i ye daa wo daa kooli, i ka miŋ ne fo i ye wo le mu motoo te ntelu buloo kono. So woto mansakundaa janniŋ i be motoolu cika la, i be i dii la moo kenseŋolu la, i niŋ i be yaa la saatee kono. Nte ŋa a miira i ye wo motoolu cika, i ye i dii tankoo moolu la, i ye i maakoyi bankoo ye tanka, because bankoo la tankoo be daamiŋ to bii, a be Gambia diŋolu ye suula baa le to. Niŋ m bota tankoo to, ali be muŋ ne fanaŋ kaniŋ kaŋ moolu? Niŋ m bota tankoo bundaa to, niŋ m bota tankoo bundaa to, Lamini, bii baluwo be daamiŋ to bii, Gambia diŋolu, a ye silaɲaa laa banku diŋolu kaŋ ne. Lamini, niŋ a ye a tara ko bii, ite be joo kaŋ dalasi wuli 10 ne la. Lamini, i ye a jiibee maani bootoo miŋ ye a loŋ ko American rice le mu, wo be waafi kaŋ 1800 niŋ feŋ. Lamine, woto saayiŋ miŋ be laa la maanoo kaŋ bii, dalasi 300 bii, a buka moo samba marisee to. Ɲee saamoo, dalasi 400, dalasi 500, doolu be a fo la dalasi 1000. Lamine, baluwo koleyaata ɲiŋ bankoo kaŋ ne, fo a ye bankoo la silaɲaa faŋ warandi. Kunuŋ i ka duŋ koridaa doolu kono, niŋ i ko salaamu aleykum fayi, i ka a fo i ye le domoroo fele bii a domo. Bari bii Lamine wo te keeriŋ. Because of baluwo seerita le, feŋo bee daa koleyaata. Feŋ fanaŋ maŋ jiki la tewo warandi, price control maŋ tara Gambia. Gambia maŋ price control soto, mansakundaa ɲonta le a ye finti ye price control ka a londi moolu ye bankoo kaŋ because a kummaayaata le. I ka taa bitikoo to jaŋ ne, i ko ɲiŋ feŋo daa mu jelu le ti, i ye a fo i ye. Bitikoo miŋ be a bala, i taa wo to, i la price olu bee ke different ti. Ɲiŋ doo ka a waafi ɲiŋ na, ɲiŋ doo ka a waafi ɲiŋ na. Lamine, wo mu kuu le ti bii i ye a loŋ ko a ye bankudiŋolu dundi silaɲaa niŋ detoo le kono, a ye bankudiŋolu la miiroo siyandi. Niŋ i ye a moyi bankudiŋolu be karitee fayi la, Lamine, hakiloo be tenkuŋ de. Lamine, niŋ baluwo hani saloo niŋ a tarata ko ite maŋ domoroo ke, Lamine, i la saloo te timma la. Woto baluwo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲonta wo loŋ na ko baluwo kummaayaa baata ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wo ye ntelu Strive for Gambia niŋ bankudiŋolu bee, musoolu ka wo ye suula le. Fiirifeŋo daa la koleyaa ɲiŋ bankoo kaŋ, musoolu, i si fiirifeŋo taa, i ko i be a seyiŋ kaŋ waafi la, i te feŋ soto la jee, because of fiirifeŋo daa le koleyaata. Lamine, wo ye silaɲaa laa jee. Aniŋ m be feŋ kiliŋ fanaŋ lafaa la jee, wo le mu seefaa be daamiŋ to, kunuŋ niŋ i ye seefaa jiibee aniŋ bii seefaa be daamiŋ to, Lamine, mansakundaa ɲonta seefaa la kuwo kisikisi la baake. Seefaa. Seefaa. Because Lamine bii, niŋ i ye buildingolu jiibee, i ye building wo building ye a loo Lamine, i si a tara i ye biroo loo jee. So niŋ i ye a jiibee wo biroolu, niŋ mansakundaa maŋ tara i control kaŋ ka a je ko seefaa la karoo la, walla foreign kodoo miŋ be bankoo kaŋ, i maŋ i control wo bundaa la, i ka a je le ko a ka sele sele la le. Anduŋ seefaa bii, Gambian jende njaayoo jamaa baa bi jee, i bee ka taa Senegal le, i ka bagaasoo naa fee naŋ wo le to. Anduŋ niŋ dalasoo be i bulu, Senegal ka a fo le ko i te i la dalasoo taa la, because of seefaa i ka wo le ɲininkaa. Anduŋ bii seefaa daa sele baata ɲiŋ bankoo kaŋ. Seefaa daa seleta baake bankoo kaŋ, ko i ye a fo ɲaamiŋ. Ali ye corruption fanaŋ fo, ko ali la kuma kaŋo to, corruption, wo le mu tapaleyaa niŋ nakkereyaa niŋ jenkuwolu ti. Muŋ ne ye a tinna wo ye a Lamine, wo ɲanta bankudiŋo bee suula la le, niŋ a ye a tara ko 2016, ntelu ŋa karitee fayi le ko ŋa Yaya Jammeh bondi jaŋ. Ŋa a bondi daliiloolu miŋ kamma la, ntelu ko corruption le be ɲiŋ bankoo kaŋ, tiliŋo niŋ tapaleyaa. N na bankoo la naafuloo be ka duŋ daamiŋ moolu buka a loŋ, anduŋ bankoo naafuloo ɲanta bankoo diŋo bee le suula la. Lamine, bii niŋ n naata a je ko, waati wo waati auditor ka finti le ka a fo n ye ko miliyoŋ 100 le filita jaŋ, miliyoŋ 200 le filita jaŋ. Mansakundaa faŋo ka naa muru, i maŋ suuloo ke wo la. Wo keta bankudiŋo le jikila tee ti, Lamine. Aniŋ fulanjaŋo, mansakundaa le ɲonta balafaa soto la bankudiŋolu ye. Bari niŋ a ye a tara ko mansakundaa miŋ faŋo be looriŋ ali koto, niŋ wo maŋ balafaa soto bankudiŋolu ye, nte maŋ a miira moo doo ɲanta balafaa soto la bankudiŋolu ye. Because niŋ i ye a jiibee Lamine bii, niŋ i taata ɲiŋ feeriyee faŋo to Lamine, i baloo be faa la le. Because of muŋ kamma la, feeriyee kunuŋ motoo miŋ, niŋ i ko driveroolu ye paasoo daa lafaa. Bii ntelu be kumboo kaŋ ko driveroolu ye paasoo lafaa. Woto Lamine, ntelu ŋa a je le ko driveroolu maŋ paasoo lafaa, mansakundaa faŋo le ye paasoo lafaa Lamine. Ɲaadi? Mansakundaa le ye paasoo lafaa, because mansakundaa ɲiŋ feeriyoo, mansakundaa maŋ feerii naa fee naŋ jaŋ. Ɲiŋ 2016 mansakundaa miŋ be siiriŋ, a maŋ feerii naa fee naŋ. Bari bii niŋ Adama Barrow ye feeriyoo laa mansakundaa ye, moolu ka joo 25 le la feeriyoo kono. Nte ŋa a miira itelu le ɲonta balafaa soto la bankudiŋolu ye. Bari balafantaŋyaa ye a tinna i ye feeriyoo ke moolu ye dalasi 35. Motondiŋolu minnu ka joo dalasi 600 la, i ye wo ke moolu ye dalasi 800. Lamine, nte ŋa a miira ko wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ɲanta wo dulaa jiibee la baake le. Anduŋ i ka taa feeriyoo fanaŋ to, n ka tapaleyaa niŋ nakareyaa miŋ fo i ko, miŋ be Gambia Lamine, feeriyoo i ka taa jee le, moolu bee mu kiliŋo le ti. Lamine, bankudiŋolu niŋ i ye fatanfansoo dundi i teema, fuwaaroolu ke, ɲiŋ fuwaaroo, ɲiŋ ne fentaŋo ti, a ka bankudiŋolu batandi le. Lamine, feeriyoo to muŋ ne be jee, i ka VIP le boyi feeriyoo to Lamine. VIP. VIP. Bari VIP be dulaa bee le to ko. Hani VIP be dulaa bee, bari i ye a loŋ Lamine 2016, VIP maŋ tara ɲiŋ bankoo kaŋ kabiriŋ Adama be sii la. Ɲiŋ feeriyoo VIP te jee Lamine. Ok. Ite ka tooɲaa fo nuŋ ɲoo ye. So why muŋ ne ye a tinna niŋ ite maŋ VIP soto, ite la motoo, janniŋ i be cross la, i be mee la ɲiŋ terminaloo to le. I te cross la. So minnu naata wolu ye VIP joo, i ka wolu le dundi wolu ye taa. Lamine, wo maŋ ke bankoo la taaɲaa to de, a ka mamaŋo naa fee naŋ bankudiŋolu kaŋ. Because bii feŋ ne miŋ ye a loŋ ko Lamine na pooroo, mansakundaa ɲonta pooroo talaa la le. Pooroo. Because niŋ i diyaamuta bankoo diŋolu ye, i ka muŋ ne fo i ye ko, saayiŋ, kuu kiliŋ wo ye n jaahali. Ɲiŋ mansakundaa fintita le ko maanoo, tax maŋ tara laariŋ maanoo kaŋ. Lamine, bari bii le maani bootoo daa koleyaata ka tambi kunuŋ na. Lamin wo balafaa warata baake Lamin. Ok. Sukuroo ka naa niŋ pooroo la, feŋo bee ka naa niŋ pooroo la. Lamin, ali a fo mansakundaa ye ko, mansakundaa ɲanta tax la talaa la le. Niŋ a ka ko mansakundaa ye balafaa soŋ musoolu ye hani saayiŋ, i ye mansakundaa ye baluwo talaa, mansakundaa ye tax talaa, mansakundaa ye miŋ laa bankudiŋolu kaŋ i ye a bo jee. Bari niŋ i ye a juubee hani Basse faŋo, ŋa ɲiŋ moyi ko, i ko, masiŋmaa miŋ ka joo dalasi 100 la, saayiŋ niŋ i be a charge la i ka a joo dalasi 600. Lamin, niŋ i be feŋo lafaa la, hani deenaanoo a ka foloo, tete, a ka foloo ŋulumoo le la. Deenaanoo bika sii doroŋ a ye wuli a ye taama. Deenaanoo ka foloo ŋulumoo le la, bari saayiŋ Lamin niŋ ite ye ŋulumoo, i ye i koo dii ŋulumoo la, i ko i be taama la le. Lamin a be koleyaa la baake bankoo kaŋ Lamin. Ok. Because niŋ i ye a juubee bii Lamin, i ye feŋo miŋ tara dalasi 100 la, i ko i be wo samba la 600. Ok. Aduŋ bii ite ye a loŋ ne ko wo bankoo, ite mansakundaa faŋ ka loo, i ko bankoo koleyaata le. Saayiŋ wo to bankoo jumaa le ye a koleyandi? Mansakundaa le ye bankoo koleyandi. Ok. Mansakundaa ɲanta ɲiŋ laa jee, because mansakundaa ka paree le i ye i faŋolu la joo lafaa. Bii dipiteelu la joo ŋa a moyi jaŋ ne ko i ye a lafaa le, mansakundaa la joo i ye a lafaa le. Saayiŋ niŋ a tara ko mansakundaa minnu la joo ɲanta lafaa la, i ye i koo dii wolu la, i maŋ wolu la joo lafaa Lamin, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko nte ŋa a je ko mansakundaa wo dulaa, wo la naŋ ko tapoleyaa niŋ nakareeyaa, wo le be ɲiŋ bankoo domo kaŋ. Bari a maŋ mee 30% lafaa, fo wo maŋ kaaɲaŋ. Wo 30% to hani ticcaalu ye miŋ lafaa i la joo kaŋ, mansakundaa ka naa muru ne, i ka wo bondi ticcaalu la joo to. Gambia joo niŋ i ye a jiibee, wo la nafaa maŋ, a la nafaa ɲiŋ mansakundaa ye miŋ lafaa jee, a maŋ kummaayaa. Ok. A maŋ kummaayaa Lamin. Lamin niŋ tax koleyaata, bankoo tax, wo le mu feŋo bee ti, bankoo tax niŋ wo koleyaata, bankudiŋolu te bo la koleyaa kono. Comme ite fee tax le ye ɲiŋ bee ke saabu. Tax le ye ɲiŋ bee cause, feŋ wo feŋ be koleyaa miŋ be Gambia, tax le ye a bee cause, because niŋ i ye a jiibee hani building jooraŋolu bii simenti bootoo be 400 niŋ feŋ. Lamin bii luwaasoo, i ka taa luwaasoo ɲini le, i ko i ye luwaasoo 12,000. Ok. Lamin i ka taa luwaasoo ɲini le, i ko i ye dalasi 10,000, dalasi 8,000, dalasi 7,000. Bari luwaasoo wo te mansa bulu, wo be bankudiŋolu faŋo bulu. A be bankudiŋ, a be mansa le bulu Lamin. Ɲaadi? Mansa le ɲanta ɲiŋ bee control Lamin, fo miŋ be laariŋ bankudiŋolu. Yaya Jammeh, a maŋ ke ko ntelu ŋa Yaya Jammeh faliŋ jaŋ ne ko ŋa a koŋ ne, walla feŋ ne ye a tinna ŋa a koŋ. Pour mansa niŋ luwaa ye naa meŋ be luwaasoo control la. Mansa ɲanta luwaasoo control la Lamin. Lamin koridaa tiyo faŋo, niŋ i maŋ i la koridaa control, i la koridaa be teyi la. Koridaa tiyo miŋ ye a loŋ ko koridaa dammaa le be marariŋ i buloo kono, niŋ i maŋ i la koridaa control doroŋ, i la koridaa be teyi la. Muŋ ne ye a tinna moolu ye kartee fayi, muŋ ne ye a tinna moolu ye bankoo cika i ye a karafee? Bari moolu fanaŋ, bankudiŋolu fanaŋ si balafaa soto noo ɲoo. Niŋ bankudiŋolu maŋ balafaa soto, mansa ye finti, a ye luwaa landi jee, because of bankudiŋolu, i te balafaa soto noo la ɲoo ye, bayiri niŋ i ye bankoo je bii Lamin. Muŋ ne be jaŋ, wo le mu luntaŋ safaarilaalu le siyaata. Niŋ luntaŋ safaarilaa siyaata bankoo kaŋ, ite ye a miira ko wo mansakundaa, wo be bankoo ɲiŋ talaa, wo be feŋolu, wo safaarilaalu, i te a fo la ko itelu be feŋolu daajindi la le. Ok. So, luntaŋo ka naa muŋ na, a be ɲinindiroo la. So, niŋ a ye a je ko bankoo miŋ be feeyaariŋ ko Gambia. Feŋ wo feŋ ŋa a ke a be diyaa la n na le, niŋ ŋa bagaasoo daa lafaa, moo te feŋ fo la, niŋ ŋa miŋ ke, moo te feŋ fo la. Lamin, wo be wajabi la, a maŋ taa lafaa la. Ok. Woto ɲiŋ ye bankudiŋolu toora le, anduŋ a ye bankudiŋolu suu le. Ok. Niŋ ye a tara mansakundaa ye, niŋ i ye permitoo dii ali la, niŋ ali fintita, fo wo le be ke la fintita, ali wo fintoo koolaa, fo kafoo ɲiŋ a naata le pour ka stay baŋ, fo duŋ a be jaŋ ne doroŋ pour ka koleyaa kuwolu kele, niŋ sooneeyaa keta doroŋ kafoo ye janjaŋ? Ɲiŋ kafoo naata le pour bankudiŋolu la, a naata ka stay. Ka stay. Bankudiŋolu la ɲiŋ kafoo miŋ buka Strive for Gambia, Touch One, Touch All, Citizen for Gambia, a be stay la le. Because Lamin bii, niŋ a ye a tara ko bii ŋa tilimbaliyaa jamaa le je ɲiŋ bankoo kaŋ. Like, Bob Keita la kiitiyo naata jaŋ ne, m bee ŋa a je a taata ɲaadii le. Niŋ moo ye tilimbaliyaa ke moo la, ntelu maŋ be miŋ ɲini la, wo le mu ɲiŋ ti ko tooɲaa niŋ tiliŋo m be wo le ɲini la a kono. Niŋ ŋa wo soto jee ŋa a je ko i ye ite la ɲantoo tiɲaa le, niŋ a tara ko i maŋ i la tooɲaa dii la, Lamin, nte be finti la le. M be finti la le ka a tandi ko ɲiŋ na tooɲaa ɲonta dii la le. Anduŋ n te finti la ɲiŋ kaŋ fanaŋ ko, m bi naa la le pour ka mansa dooyaa, walla ka mansa kajafi, walla ka mansa neŋ, walla ka jooraŋo le cika, walla ka dokoo le cika, walla niŋ hani, n ko hani fitaraŋ kesoo. N naata finti la, bari miŋ mu ntelu la koleyaa daa ti, m be wo ke la baanasoolu bala le ka naa ka a tandi mansakundaa la ko ɲiŋ ne mu ntelu la koleyaa kuwo ti. Because bii mansakundaa ɲonta i lamoyi la oppositionolu la. Mansakundaa, niŋ i ko i bi taa la, i be i lamoyi la oppositionolu la, oppositionolu maŋ ke mansakundaa jawoo ti. Oppositionolu feŋ wo feŋ be keriŋ bankoo kaŋ, koleyaamu wo, diyaamu wo, itelu le ka a fintindi. Woto niŋ a tara ko mansakundaa maŋ paree ka i lamoyi bankudiŋolu la, bankudiŋolu la fintoo, ite ka a je ko wo bankudiŋolu be ite la mansakundaa tiɲaa kaŋ walla i be a boyindi kaŋ ne. Nte maŋ a miira wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko bankudiŋolu, mansakundaa ɲonta i miira la wo la. Because opposition ka miŋ ne ke, miŋ be keriŋ i la moolu minnu be dookuwo le koto, i daa be liidumboo kono, i maŋ paree i la wo dookuu kuwo ɲiŋ a ye finti. jumaa le ɲonta wo fintindi la, wo le mu oppositiono ti. Woto wo le ye a tinna ŋa a je ko IG ɲonta paritoo dii la ntelu la le, ɲiŋ mu musoolu la kafoo le ti, bari a luŋo ɲiŋ ne, Lamin, n lafita keelu bee ye paree, i ye tara musoolu kooma, ntelu musoolu le be tambi la ɲaato, n maŋ lafi kee tambi ɲaato, musoo ye tambi ɲaato, ɲiŋ mu musoolu la luŋo le ti wo luŋ. Bari ali si taa noo kibaari kayitoolu to le, ali si président safee noo le direct, ate faŋo maŋ finti, ali hani naata radio faŋo to jaŋ faŋ, mansakundaa be a moyi la. Haa, mansakundaa be a moyi la le, bari Lamin, niŋ faŋo kafoo fintita, mansakundaa ye a loŋ ko musoolu miŋ fintita safaarilaalu le mu ɲiŋ ti. Ɲiŋ muŋ ne mu i la safaaroo la koleyaa kuwo ti, aniŋ muŋ ne mu bankudiŋolu la suulaŋ kuwo ti. Nte ŋa a miira ko niŋ mansakundaa ye baanasoolu bala jiibee, a ɲanta i lamoyi la naŋ ne. Banku koteŋolu ka finti le, i ye permitoo dii, i maŋ permitoo dii, ka finti forcé kono le. Bari Gambia mu misilima bankoo ti, anduŋ kuluwo niŋ horomoo niŋ buuɲaa, n ka wo le taamandi mansa kaŋ. Ka a je ko mansa le ɲonta permitoo dii la n na, i ye security dii n na kaŋ kanta, miŋ ne mu n na niikuyaa kuwo ti, ŋa maajoo ke, ka a tandi mansa la ko n lafita ɲiŋ koleyaa kuwo miŋ be n kaŋ, n lafita i ye a bo n kaŋ. Anduŋ wo le fanaŋ be luwaa kono. Anduŋ wo le fanaŋ be luwaa kono. Haa. Ka munta, waatoo meŋ bi jee a maŋ siyaa baake, n si line-olu fanaŋ yele noo, janniŋ kaccaa be continuer la, 9947 5122 947, niŋ meŋ ye miiroo soto walla i lafita kumandoo ke la doroŋ ka i hakilimaayaa kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Strive for Gambia la, i si kumandoo ke noo 9947 5122 947. Ɲiŋ kafoo a la waroo be ɲaadii le, Musulba? Ɲiŋ kafoo warata Lamin because of tundu wo tundu kafoo diŋolu bi jee le. Anduŋ kafoo ɲiŋ maŋ lafi ka daŋ wo dammaa la, anduŋ kansuloolu, aniŋ bankoo, n si a fo ko moo wo moo ye a loŋ ko bankoo ye i suula. Kabiriŋ n na mayor loŋ baŋ, n na kansuloolu loŋ baŋ, puru ɲiŋ sisitali miŋ ye a loŋ ko a ka dulaa seneyandi. N lafita le ka n daa bula wo to, wo le naŋ ko kafoo ɲiŋ lafita le puru ka stay, because kafoo ɲiŋ lafita le puru ka ɲoo faasaa. N dammaalu niŋ koleyaa kuwo laata moo miŋ kaŋ walla moo le kuuranta, i ɲonta taa la jaaraloo la le. Ŋa a jiibee n be n buloo fayi la ɲoo kaŋ ɲaadii le, ŋa i maakoyi i ye taa. Moo le mu miŋ ye a loŋ ko i ye n na njuuroo le soto, miŋ ye a loŋ ko a keta i ye koleyaa kuwo ti, kafoo moolu ye a jiibee ŋa n buloo laa i kaŋ ŋa i faasaa. Because moolu be kafoo kono le miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ kafoo loota, i ye moo kuŋ kiliŋ kiliŋ naa le, i be i maakoyi kaŋ ne kendeke a maŋ ke domandiŋ ti. Because n ka maakoyiroo dii moo doolu la le, n buka paree a ye finti banta. Anduŋ kafoo loŋ miŋ ye a loŋ ko moolu miŋ be diaspora, i la maakoyiroo be warariŋ ne, bari kabiriŋ itelu niŋ bulubaa ye a dii, i buka lafi maraa ye a loŋ. Niŋ maraa ye a dii, i buka lafi bulubaa ye a loŋ. So kafoo ɲiŋ be looriŋ wo fanaŋ na le. Ye, a ka munta kafoo ɲiŋ maŋ ke ko ka mansa konti bo, bari hani i ka moolu fanaŋ maakoyi le. Haa, i ka moolu fanaŋ maakoyi. Individual, mennu buloo maŋ i koo bayi. Minnu buloolu maŋ i koo bayi. Haa, niŋ i ye a je ko ɲiŋ mu suuloo ti, ɲiŋ puru ka a maakoyi de, janniŋ a maarii la ɲantoo be tiɲaa la, i ka wo faasaaroo ɲiŋ fanaŋ dii. A kummaayaata baake, ŋa ɲiŋ doo juubee n na first caller. Alo? Wa alaikum salam. M be jaŋ. I kaŋo cikandi doonin. Alo? A be jaŋ. Abaraka. Haa. A la kumakaŋo sahata. Sefo, a ye dulaa kiliŋ ma. Sefo, wo dulaa ye n concern baake. Wo loŋ dulaa jumaa ti? Wo le mu seefaa la karoo ti. Haa, seefaa. Haa, seefaa la karoo. Wo dulaa daal, wo ye nte concern baake. Because nte ka muŋ moyi seefaa to. Nte mu Gambia diŋo ti, n baloo bee mu Gambia noo le ti. But, you know, komi muŋ mu Gambia la Jammeh joo ti, you know, nte fanaŋ, you know, niŋ moo moyi le, you know, a be n niyo suula la. Tooɲaa. Woto n bee lafita n na bankoo la ɲaato taa la. Anyway, kumoo siyaata. Bari fo ɲiŋ ka muŋ fo doroŋ, fo mansa fanaŋ si loo, a ye banku diŋolu maakoyi. Ok. Ŋa bankoo ŋa a tankandi. Ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti, you know, so ŋa ɲanta ɲoo maakoyi la le, bari mansa le fanaŋ ɲanta ke la maakoyi. Like, for example, komi a ye wo luwaa kuwo muŋ fo teŋ, you know, niŋ i ka a jaabi nuŋ ko, you know, ɲanta balafaa soto la ɲoo ye, then after, you know, a ka naa fo i ye ko, you know, niŋ musolu maŋ balafaa soto ɲoo ye. But niŋ mansa ye luwaa londi, i ye a loŋ moo te tambi la wo la. Niŋ i tambita wo la, you know, luwaa la be fine na. So wo siifaalu, you know, niŋ wolu siifaalu keta, you know, mansa ye moolu maakoyi, you know, niŋ mansa ko doroŋ, komi niŋ ŋa kuwolu fenke musu la, haa, niŋ a maŋ taa siloo la, i ye taa mansa la luwaa to, you know, i ye a loŋ kuwo te tambi la wo la. So, I mean, musoo la muŋ fo kaŋ, you know, nte ŋa appreciate le baake. Abaraka, thank you. N be a tentu la, ŋa a jayi baake. Ali la programoo be diyaariŋ baake, Ala baraka baake. Abaraka. A ko a be a tentu la, a be a jayi la, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko a ye wolu le moyi kaccaa la jaŋ. 9947. Alo? Alo? Waaw. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, na nga xam? Ma ne. Waaw. Ndaw si li mu wax nii. Waaw. Dëgg bu wér këŋ, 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 këŋ. Dëgg la de. Kii nii, kii. Waaw. Xaw ma ko de. Waaw. Waaye na nit ku dëgg la. Nit ku bëgg Gambia la. So kii jar naa support. Ok. Ndaw sii nii, kii. Parce que li mu wax loolu tax. Waaw. Dëgg la. Dëgg la de. Businessman yi soo demee si ñoom. Waaw. Ku waxtaanal rek, mu ngi laa jëlal seen taxe bu seer bi. Waaw. Soo gisee léegi gars yi bàyyi di wàccee seen bagage yi fii. Waaw. Daa ma dañ charge lu high, loolu dafa gars yi bàyyi. Te yëpp ñëw Sénégal wàcce ko fa. Mooy taxe bi. Waaw, taxe bi dafa seer, dafa seer. Dañ ko war a seetaat. Ok. Ñoo ma ne. Waaw. Kii lu mu wax, wax dëgg moom, dafa, mais dafa dëgg la wax. Jërëjëf. Mu ne ndaw si lu mu wax, ko musoolu baa ye meŋ fo jaŋ, wo lem tooɲaa ti, a ye meŋ fo jaŋ, wo lem tooɲaa ti. Ŋa i noo juubee, 900947. Allo? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I la radio taa dumandi. Naam? A to, musoolu baa, i ka a fo ni musoolu baa la. Musoolu baa. Bari i ye baayaa sii. Baayaa sii le. Ɲiŋ mu baa kendo. Bari ntelu la musoolu yaa, ntelu la suukono musoolu baa te. Baa wo baa kendiyaata, wo ka loo a diŋo ti. Haa de. So ate wo palaasoo. Tooɲaa. Nte ŋa a jayi. Ŋa a kontoŋ. Duwaa taa ye a la looɲaa la, Ala wo Maari, Ala ye a tanka. Amiin, amiin, amiin. A ye feŋ feŋ maa ŋaniyoo ti, Ala wo Maari, Ala ye a sooneeyaa. Amiin, amiin. Allahumma amiin. Bankoo la koleyaa be kemboo miŋ to teŋ, niŋ i ye a tara banku diŋ wo banku diŋ, i lafita i la bankoo la. I maŋ lafi pour ka i la bankoo nakari. Hani menoo faŋo ye a loŋ ko jaŋ be koleyaariŋ. I be meŋ ko. Niŋ moolu ka doro a kaŋ bankoo. Ok. A ɲanta domoroo miŋ soto la, a buka a soto. Bankoo la koleyaa kaŋ. Niŋ hani Ala, duwaa le be a bulu, aniŋ a la hadamadiŋo jee. Wo muŋ ne ye a tinna mansa te duwaa buuɲaa la, pour a niŋ a la banku diŋolu koyi. Ok. Banku diŋolu lafita miŋ na, wo loŋ muŋ ne ye a tinna ŋa kartee fayi mansa ye. Tooɲaa. Pour a ye n tanka. Ate faŋo ye n tanka. Bari niŋ mansa be tankariŋ, banku diŋolu maŋ tanka, wo tankoo sila duŋ, ite be wo je la le ko tankoo loŋ. A maŋ ne. A baa i faŋo. Barakalla. So ntolu ŋa a daani. A ye loo banku diŋolu ye, ko banku diŋolu loota a ye ɲaameŋ, i ye kartee fayi a ye lannayaa kono. A kana ke jiki tiɲaalaa ti. Ala niŋ jiki tiɲaalaa nte. Ok. Misilime wo misilime ye jikoo tiɲaa, i la laakira be koleyaa la baake. Barakalla. Musoo, ŋa a kontoŋ. A ye joo. A ye joo. Duwaa taa ye. Abaraka. Ala wo Maari dimbayaa sambaɲaa sooneeyaa la a ma. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Ko Ala ma dimbaalu sambaɲaa sooneeyaa la, 90947, 5200947, n be kumandiroo taa kaŋ wo nomba le la. Allo? Ali nimbaara, ali nimbaara, ali nimbaara. Nimbaara, nimbaara. Ɲiŋ jumaa la, musoolu baa. A fo aniŋ kewolu baa. Aniŋ kewolu baa le, musoolu dammaa. Kewolu baa fanaŋ, n fanaŋ ŋa a lafaa jee. Abaraka. N be duwaa la a ye, n be duwaa la a ye, i la kafoo ye futa daa wo daa, Ala ye a futandi jee. Allahumma amin. Ma Ala ye baraka baake jee. Allahumma amin. Moo banku diŋyaa kendoo daal, a meŋ ko Ala ma Ala dimbandi a la kayira kono. Allahumma amin. Ka taa fo, baa seele, baa nooma le. Ate le mu n baa ti, ate le mu miŋ kili, ate le mu n na musoo ti, ate le mu n baa musoo ti. Musoo be daa wo daa, Baraka. Baraka. 90947, 5122947, hani saayiŋ n be kiliroolu taa kaŋ wo nomba le la, n si caller kiliŋ taa fula doroŋ, janniŋ musoolu baa be a la final words la, janniŋ n be finti la. Allo? Aba, Sani ba. Naam. Njaay la, Sincola ji. Njaay, naka? Non, maa ngi déglu seen waxtaan bi, mais ndaw si ne ko. Waaw, ndaw si. Lu wax ko dëgg la ko, kontaan naa, maa ngi ko gërëm di ko sant. Jërëjëf. Jërëjëf. Ndax jigéen ñi amul, jigéen ñi day am dogu. Lépp loo xam ne mu ngi ko Gambie ci kanam rek, jigéen ñaa ci taxaw. Waaw, waaw. Waaw, dafa ne ko lu wax di daal, man support naa ko 100%. Ok. Waaw, te bu neexee Yàlla, incha Allah, saa yu ci dinañ ko doon defal ñaan. Jërëjëf. Waaw. Waaw, ñu ngi ci ginnaaw bu baax, ñu ngi ci seen ginnaaw bu baax a baax a baax a baax. Dafa amul dara lu mu ragal. Jërëjëf Njaay. Jërëjëf waay, baax na, jërëjëf. 90947, n be kiliroolu taa kaŋ wo nomba le la, 90947, 5122947. Allo? Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Naka ngeen def? Jàmm rek. Ana yaayu jigéen ñi? Maa ngi nii. Nuyu nañ la. Fay naa la. Sa wax bi rafet na. Jërëjëf. Macha Allah, nit ñi sonn nañ, dëkk bi métti na. Jërëjëf. Dëkk bi métti na trop, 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 trop. Waaye ñu ngi lay ñaanal fan bu gudd ak wér gu yaram. Allahumma amiin. Li ngeen a xeex nii, yal nañ toog ba dëkk bi yëpp am seen sago. Allahumma amiin. Ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amiin. Amiin, amiin. Laa ñaanal lu bare, bare, bare. Dëkk bi métti na de. Jërëjëf. Dëkk bi métti na. Ku njëkk a jooy rek yaa yuuxu, waaye definitely nit ñi sonn nañ, honestly. Jërëjëf. Jërëjëf. Jërëjëf, musoolu baa, we have 1 minute, janniŋ m be finti la, i la sara labaŋo ti, aniŋ i la kuma labaŋo ti, janniŋ m be taa. Lamine, m be lamoyirilaalu bee kontoŋ na, nte lemu Musoolu Baa, xam naa ne next time su ma ñëwaatee fii, damay làkk olof, suma mbokki olof yi nañ xamee ne jigéen bi fi nekk ni man la Musoolu Baa, maa ngi dëkk Sukuta, Sancaba Sule Joop. Lamin, n lafita miŋ tandi la moolu la, n lafita a tandi la président la ko pour a se a hakkiloo murundi 2016 la. Président se ɲiŋ loŋ ko 2016 moolu le la naafuloo bondi, moolu le karte fayi a ye. Anduŋ moolu le bataata président ye, président se a loŋ ko. Lamin, i ye a loŋ, n ka kuma dantaŋ fo moolu ye, i ye miŋ loŋ, i maŋ a ke, i tawuta le. Bari hadamadiŋo ye miŋ loŋ, i ko i be baara la a la, wo to ite be tawu la a yaa le la. Ok. Wo to président o se ɲiŋ loŋ ko banku diŋolu le ka karte fayi, ntelu maŋ ke jawu ti, anduŋ n te ke la jawu ti fanaŋ. Bankoo la koleyaa ɲoo ye ntelu banku diŋolu suu la ɲaamiŋ, a ɲonta président fanaŋ suu la la wo le ɲaama. Ok. Bii koleyaa kuwo miŋ be laariŋ ntelu kaŋ, Lamini, wallahi, niŋ n ko m be a fo la jaŋ bii, m be laa la jaŋ ne. Ok. Wo to banku diŋolu la tankoo, aniŋ i la baluwo, aniŋ banku diŋolu la suuloo, mansakundaa ɲonta le a ye wuli, a ye maakoyi. Bari niŋ mansakundaa faŋo ka wuli ka a tandi ntelu la ko, ali la suuloo niŋ ali la baluwo la keroo niŋ ali la seefaa la jiyo, nte mansakundaa te wo ke la noo. Wo to mansakundaa de a se ɲiŋ loŋ ko, a ye a moyi, a ye a je, banku diŋo bee be kumboo kaŋ na, surtout musukundaa. Bii musoolu le mu koridaa ti, niŋ musu te koridaa kaŋ, wo nte koridaa ti. Bii niŋ i ye a moyi kee taariŋ, musoo le be i kooma. Wo to mansakundaa ye musoolu sembentuŋyandi, ka a je ko ntelu fanaŋ na bataa daa niŋ n na koleyaa daa mu miŋ ti a ye jee bambaŋ. Anduŋ service o miŋ keta ntelu la tankoo bundaa ti, mansakundaa ye wo bambaŋ, siiramaa feŋolu miŋ ka duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a kata, i ye wo maintain moolu ye baake, n diŋolu be ɲoo faa kaŋ ne, Ala la tili wo tili. Anduŋ ɲiŋ mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntelu banku diŋolu suu la le. Niŋ mansakundaa ye a ɲaatiliŋ politikoo la, a te bankoo dookuu la noo. Mansakundaa ye a koo dii oppositionolu la baŋ, a ye bankoo dookuu. Bari oppositionolu niŋ miŋ diyaamuta a ye i jaabi, niŋ miŋ ye a fo a ye i jaabi. A ye tu taaliŋ taaliŋ niŋ taarikoo laa la moolu ye, taarikoo kaaɲanta le, taaliŋ taaliŋ kaaɲanta le. Wo to n lafita Lamin ɲiŋ tiisaatoo miŋ ye a loŋ ko Strive for Gambia ye a bondi, m be suulariŋ banku diŋ kendoo bee ye ɲiŋ tiisaatoo, banku diŋo bee ye a duŋ. Anduŋ moo wo moo lafita a duŋ na doroŋ, niŋ a ye a tara ko i ye Musoolu Baa contact juloo la, i be n soto la le. Anduŋ m be miŋ laa la jee, n lafita banku diŋo bee daani la, miŋ be Gambia, miŋ be diaspora. Ɲiŋ dimanche wo dimanche programme, n lafita a ye continuer, niŋ a tara ko banku diŋolu be pareeriŋ pour ka sponsor dii radio la, pour ŋa ɲiŋ programme o continuer ndi, because of ntelu musoolu le ɲonta Gambia samba la. Ok, saayiŋ i se i la number fo noo, niŋ meŋ suulata doroŋ, a be contact la doroŋ, aniŋ i se diyaamu, ali ye a fo tiisaatoolu niŋ kuu koteŋolu, ali be wo laa la ɲaadii. Musoolu Baa la number miŋ keta moo wo moo suulata Strive for Gambia la tiisaatoo ti, miŋ be safeeriŋ a kooma, Lamin, a kummaayaata baake because of ŋa karte fayi daliiloo le la. 2016. Ŋa wo le safee tiisaatoo ɲiŋ kooma. So, wo kamma la moo wo moo suulata doroŋ, n na telephone line o, 5044722. 7792229. M be siiriŋ, ali ye Sukuta Demba Dule, Sukuta diŋo le mu n ti, anduŋ m be lafi la Gambia, moo wo moo i be safaaroo la Gambia, musu le mu i ti baŋ, kee le mu i ti baŋ, i bee se a kata i ye ɲiŋ telephone number call, ka a je ko i se i daa bula ɲiŋ safaaroo to ɲaamiŋ, ɲiŋ kafoo to ɲaamiŋ. Kafoo ɲiŋ maŋ ke political party la kafoo ti, party bee le bi jee. Party bee le bi jee, anduŋ moo kana a je ko ɲiŋ political, ɲiŋ kafoo ɲiŋ, a ka miŋ fo mansakundaa ti, i ka mansakundaa jalayi le, maŋ tara mansakundaa jalayi kaŋ. Miŋ ɲonta ke la, n lafita wo le ke. Miŋ maŋ ɲoŋ na ke la, wo kana ke. Meŋ ɲanta ke la, wo ye ke, meŋ maŋ ɲaŋ na ke la, wo kana ke. Ka ali tentu ka ali jayi, programme o ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko wo le Strive for Gambia, n niŋ wolu le be kaccaa la jaŋ, kuwo doolu le meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, i ye ŋaniyoo meŋ soto pour ka bankoo samba, aniŋ ka mansakundaa konti bo, meŋ accountability pour ka a yitandi kuwolu le meŋ ye a loŋ ko wolu le mu banku diŋolu la tooroo ti, aniŋ kuu koteŋolu. Ka ali tentu ka ali jayi, m be muru la naŋ niŋ a diyaata Ala ye waati koteŋ, janniŋ wo teema doroŋ, ali la dindiŋ Lamin Sanyang. Bravo, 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 bravo. Ali saama, ali saama, ali saama. Ŋa musoolu baa kontoŋ, n naata groupe baa kono, ŋa naa n na audio labaŋ ke jaŋ. Ŋa i tentu, ŋa i jayi musoolu baa, jata muta jata. Hey! Ali buka ɲiŋ musoo la kumakaŋo meŋ kunuŋ radio to ba? Ali ye a la kibaaroolu moyi le. A ye Gambiyanoolu adresse kuma la, niŋ Gambiyanoolu ka i lamoyi. I ka i lamoyi. N ko, niŋ Gambiyanoolu ka i lamoyi, i ɲanta a loŋ na le ɲiŋ musoo ka meŋ fo, wo le be keriŋ. Anduŋ wo le mu tooɲaa ti jaaraŋ. Haa, bari siinoolaa le siyaata. Siinoolaa le siyaata jawu. Haa, Gambiya be wo ɲaama le, siinoolaa le siyaata. Fo ŋa i peku peku, i ye wuli. Noonte a diyaamoo tambita siyaa la. Musoolu baa, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Ŋa i tentu, ŋa i jayi, i loo dulaa, i maaɲaa. Moo i niŋ i la keebaaroo, hadamadiŋ ŋa meŋ ke, a tentu wo kaŋ. N be duwaa la i ye fo Ala si i diyaamuraŋo tu i bulu, ka i jaatoo kendoo tu i bulu. Bari i la kunuŋ interview ye ntelu, a ye ntelu baloo sii le, anduŋ n bee le kontaanta. Moo bee le kontaanta i la kumakaŋo ɲiŋ, hani meŋ te ɲiŋ Strive Gambia kono. Kono moo mennu ye i la kumoo lamoyi, wolu ye a loŋ ne i ye meŋ fo tooɲaa, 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 tooɲaa. Wolu i kontaanta baake. Musoolu baa, n be duwaa la i niŋ kafudiŋolu bee. Bari, ali ŋa kodoolu bondi. N ko le ŋa kodi bondoo ke de. N maŋ a fo meŋ maŋ a soto, n maŋ a forcé la moo kaŋ. N maŋ forcé landi de. Bari niŋ ite ye a loŋ kodoo be ite bulu le, ite ka a soto le ka hani donationoo dii Strive Gambia la, puru i la dookuwolu taamaɲaa, because niŋ i taata sii radio to, kodoo le ka, niŋ i maŋ kodoo joo de, i te taa la de. Haa. Niŋ kodoo te jee, haa, musoolu baa te taa sii la radio to de ka Gambiyanoolu ka kibaaroo dii de. Anduŋ suwoo le keenoo, niŋ bee naata i ye ɲoo je doroŋ, bee ye a loŋ meŋ be keriŋ daameŋ doroŋ ŋa wuli ɲoo la. Because Gambiya kuwo le mu. Haa, a ka ke wo ɲaama le. Hani tubaaboolu yaa, hani i la politicienlu, i ka timeoo le joo i la TV-lu to, i la radiolu to, i ye interviewoo ke jee, i ye i la bankudiŋolu kunindi, i ye a ɲita bankudiŋolu la meŋ be keriŋ, mansakundaa loolu laa mu daameŋ ti, aniŋ mansakundaa la tiɲaaroolu mu meŋ ti, i ye a bee laa duniyaa bankudiŋolu ɲaa koto, i si a je bankudiŋolu bee ye a loŋ, muŋ ne ɲiŋ ne be keriŋ. Ɲiŋ ne mu politikoo ti. Bari niŋ kodoo te jee, i ye a miira a be ke noo la baŋ? Radio maŋ ke Strive Gambiyankoolu taa ti. Radio mu business radio le ti. Niŋ meŋ be taa sii la jee, i be a fo la Gambiya diŋolu ye, i ka a fo i ye ne i be i la timeoo joo la. N ko i ye a je kunuŋ Lamin Sanyang aniŋ musoolu baa, i beeta kacaa la de. Bari nte ŋa a miira a be 3 hours wo soto la le, i ye break ke, i ye muru naŋ koteke. Bari muŋ ne mu, i ye meŋ joo i ka wo le diyaamu. Woto, niŋ n lafita ŋa jee bambandi baake, ŋa Strive Gambia ɲaa le fita, ŋa Strive Gambia ŋa a londi. N be kodindiŋ ne kafu la i ɲoo ma, niŋ n ko kodindiŋ n maŋ a fo ɲatta de, hani de, n ko ŋa kodoo lafa i ɲoo kaŋ. A be meŋ bulu la n bee ye a bondi ŋa domandiŋ lafa i ɲoo kaŋ, ŋa n fansuŋ county soto, i si a je n na alifaalu si taa sii radio to, i ye n na suula kuwolu fo, anduŋ n na kambeŋ kuwolu fanaŋ i si a ɲita, bankudiŋolu si i nafaa jee, radiolu si i nafaa jee, moo koteŋ fanaŋ si i nafaa jee, anduŋ mansakundaa ka tiliŋ wo ɲaama le. Moo te kidi kamma la, moo te kidi taa la ka taa mansakundaa nooma, moo te busa taa la ka taa mansakundaa nooma. Bari ntelu la kidoo niŋ n na kesoo mu n na kumakaŋ le ti, aniŋ n na constitutionoo, aniŋ bankoo la ɲantoo, hadamadiŋ la ɲantoo. Because kuu doo be jee hadamadiŋ la ɲantoo le mu, niŋ a maŋ tara safeeriŋ luwaa kono le, i ka a miira luwantaŋyaa le mu, a si a tara luwaa le mu. Itelu le maŋ a ke jee, itelu le maŋ soŋ tooɲaa londi la. Hadamadiŋ na right niŋ i ko i be wo siisi la a bulu doroŋ, ali ka karaba le taa. Woto kunna ali ŋa n na Strive Gambia ŋa a support. Kodi bondoo meŋ be a la, ali ŋa wakkili, mennu maŋ feŋ joo, ali domandiŋ joo. Forcé te. Bari i faŋo ye a miiri ɲiŋ duniyaa daa wo daa, kuu wo kuu, niŋ i ko i be a ke la, niŋ i ko i be faliŋ ke la, fo i ye ɲiŋ naafuloo bondi. Hani n na alifaa korodaalu kono, n na faasuwolu kono la, niŋ i ko i be i la paabii la buŋ bondi la, i be buŋ doo loo la, i ka kodoo le bondi. Niŋ i ko i be a la sansaŋ bondi la, i be sansaŋ doo londi la, i ka kodoo le bondi. Niŋ i maŋ kodoo bondi, i ka taa wuloo le kono, anduŋ wo niŋ kodi bondoo ŋa de, i maŋ ɲoo daŋ de, because ɲiŋ duniyaa kono niŋ i ye dookuwo ke le, i ka kodoo soto. Anduŋ niŋ i taata ɲoo kala teyoo le, i ye a ke sansaŋo ti. Ŋa a miira a bee mu dookuwo kiliŋ ne ti, because semboo le ka a bondi. Woto ali ŋa domandiŋ bondi. Ali ŋa domandiŋ bondi, ŋa ali ye ɲoo kaŋ, jutu te jee, niŋ a be laa kaŋ ŋa ye ɲoo kaŋ. A meeta wo meeta, domandiŋ be tara jee le, Strive Gambia si i la dookuwolu ke noo wo la, i si i la tiisaatoolu pirinti noo le wolu bee kono la, i si a je, i si a loŋ i be tiisaatoo meŋ kontoo fiiri la, i si a je musoolu baŋ ŋa a biisindi, because niŋ ŋa a biisindi doroŋ, dookuulaalu be tara fanaŋ bulu le, m maŋ a fo wolu ɲanta joo soto la, bari niŋ bonofitoo be soto kaŋ, i si a je banku diŋolu fanaŋ mennu be a bala, aniŋ mennu be dookuwo ke la. Tiisaatoo ɲiŋ pirintoolu, fo moolu le buka feŋ soto jee? I ka a pirinti daameŋ, wolu ka feŋ soto le. Anduŋ i ka a dii banku diŋolu meŋ na, wolu fanaŋ ka i nafaa a la, anduŋ meŋ be safeeriŋ jee, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia diŋo bee le taa mu. So saayiŋ ɲiŋ duŋ, nafaa ba, a maŋ nafaa naati ba, nafaa le mu. Woto ko n na ko ali ŋa bo, ŋa duŋ na dookuwolu ke. Ntelu ɲanta meŋ ke la, ali ŋa wo ke doroŋ. Moo kana ntelu ɲininkaa wo la, wo le mu bee ye a domandiŋ bondi. Ali ye n na kumoo moyi le, ntelu mu gangurilaa doŋ ne ti. Ali m bee ye kodoo domandiŋ bondi ŋa a landi Strive Gambia. Strive Gambia mu kafoo le ti, i la kafoo ye ɲoo kaŋ. Wo mu ɲiŋ ne ti, niŋ miirayaa meŋ be i bulu, i faŋo ye naa a fo. A maŋ ke i be moolu la audio le cika la ka naa a landi ɲiŋ kafoo kono. Niŋ i be ɲiŋ kafoo kono, i fanaŋ ka i taa le fo. Niŋ i maŋ i taa fo, i ye sii i ye moolu lamoyi. Bari m maŋ suula audio la, m maŋ suula kalanta video la, m maŋ suula ko danko doroŋ ko juma mubaraka, juma kabiriŋ ntelu maŋ wulu m be juma saloo la, hani saayiŋ jumoo be sali la. Tubaaboolu, sulaalu be i la businessoo la, karabaani fiiroolu la, niŋ ali ko ali be wolu la wo curaayi seeroolu bee naati la aniŋ Kuraani karaŋolu, ali si moolu la kuwolu fandi. Wo le ye a ke niŋ ko m maŋ suula wolu siifaalu la. Because niŋ moo wo moo suulata wo la doroŋ, i ka taa Kuraani karandulaa le, wo ye bula Bun Jee nooma, Umaru Bun Jee niŋ Faamaa. I ye bula wo nooma, i be a je la i la musilimeyaa be tunkaŋ, a be bambaŋ na. Because wo, niŋ wo ye a fo doroŋ, i ka a loŋ ne, yes, a ye a bondi daameŋ, wo mu Mansa Tallaa faŋo taa le ti. Woto ko n na ko, n na ɲiŋ duniyaa politikoo aniŋ n na ɲiŋ duniyaa sambaɲaa, ali n faŋolu ye feeroo ke n na siiɲaalu, n na baluuɲaalu, n na yiriwaɲaalu, wo maŋ ke ko Mansa Tallaa le be naa wo ke la n ye. Hani, wo mu ntelu hadamadiŋolu faŋolu la feeroo le ti, wo le ka ɲiŋ ke noo, anduŋ feeroo ɲaa wo ɲaa. Hani niŋ a tara muŋ feere buŋo le be ite bulu, niŋ kodoo te i bulu, i la feeroo ɲiŋ moo koteŋ le ka i nafaa a la, bari ite faŋo buka feŋ soto jee. Woto ali ŋa kodoo bondi, i si a je n na feeroo ɲiŋ si a seeyaa noo Gambia diŋolu bulu la, bee si a soto, i si a loŋ Strive for Gambia, a maŋ ke neene kafu ti, i ye meŋ fo wo le be keriŋ, anduŋ i be wo le siloo kaŋ, i si a je kuu jamaa si sooneyaa noo jee. Anduŋ ali ye n na ɲaatonkoo moyi la ko, touch one, touch for all. Anduŋ kuu jamaa be jee meŋ ye a loŋ a ko n si maakoyiroo ke jee, niŋ ali ye a la kumoo moyi. N ko, hani ŋa ɲatta a la diimoo la, n ka a ye paracetamol saŋ, i fanaŋ ye a ye lafa i faŋ kaŋ. Munaŋ ŋa a maakoyi de. A maŋ ke maakoyiroo, niŋ i ko i be maakoyiroo, ŋa a bondi Afrika, kodoo, nte le responsibility be la. A si ke noo kay, niŋ kodoo be n bulu n si a ke noo. Bari niŋ i ye a je wolu be fo la, wo mu ɲiŋ ne ti ko, niŋ Gambiyanoolu ye maakoyiroo ke, m bee ye ɲoo maakoyi, munaŋ n te kori i la. N te kori i la moo ma. So wo le mu, dondiŋ bondi, ŋa dondiŋ bondi, i si a je a keta jamaa ti, bari niŋ i ye a bee tu m bulu de, i ye a miira n koo te kati la, n koo be kati la le. So ɲiŋ ne mu kuma meŋ mu, Mandinka kaŋo le mu, niŋ i ye jee fahaamu, jee fahaamu ɲanta sooneyaa la. Moo jamaa le ka naa donationolu ɲiniŋ. Anduŋ moo kiliŋ buka a ke a yaŋ, bee moo jamaa le ka a ke a ye, i si a je a sooneyaata. Strive fanaŋ, Gambia fanaŋ mu wo le ti. A keta kiliŋ na bee ye loo. A maŋ ke niŋ i ko bee ye loo, bee ɲanta i faŋ kunkuntu la le, hani. Meŋ ɲanta wo bondi la wo koleyaa kono, m bee ka loo wo le la, niŋ a tara kodoo le ka a bondi, bee ye domandiŋ bondi, i si a je a si sooneyaa. Strive Gambia meaning mu wo le ti. Kuu wo kuu, niŋ a laata moo kiliŋ kaŋ, bee ye loo. Niŋ a be diyaariŋ, niŋ kulliyoo le mu, m bee ye taa beraa loo. Ŋa tantantulul loo. Ŋa Jaliba Kuyatee lamoyi. Ŋa n na traditional music li bondi. Ŋa a diyandi ɲoo bulu, mennu futata noo jee. Haa. Bari niŋ a koleyaata fanaŋ, m bee ye a sunnoo taa. Wo le mu niŋ n na saawante furoolu, m bee ye duwaa ke i ye, ŋa a yita ko Mansa Tallaa le ye ntelu niidaa, a ye ntelu samba le, a maŋ ke i ye kuu jawu ke, Bari a ye ntelu mennu fanaŋ tu jee, a maŋ ke ŋa kuu kende le ke, i la waatoo le siita. Anduŋ hadamadiŋ wo hadamadiŋ, fo i ye saayaa kunaŋ kunaŋ, fo i ye wo nene. So wo to kunna, wo noolu bee ye de wo sunnoo la. Ɲiŋ ne mu Strive Gambia la kuwolu ti. Wo to n ko, meŋ si wo ke noo, ali ŋa kodoo domandiŋ kafu i ɲoo ma, n be futa la sanji 5, sanji 6. N na kufoo de, a be labaŋ na kuliyaa la le de. Niŋ n ka domandiŋ kafu i ɲoo ma de, n na kufoo be kuliyaa la le. Bari niŋ ŋa a muta teŋ ne danko doroŋ kafoo, n bee be siiriŋ ŋe ɲoo ye n be a daa to fo la. Labaŋ bataa be ke la le kafoo ɲiŋ bee ka yuta wo ɲaama le, a ka labaŋ tiɲaa la, a ka ke diyaamu kafoo doroŋ ne ti, a buka sembe taa noo, moolu si a kotoo loŋ, moolu ka a loŋ ne ɲinnu daa to fooroo doroŋ ne mu, i buka kuu taa noo. Anduŋ wo te, m maŋ a ke wo kamma de, ŋa a ke i na kamma ɲoo nafaa, ɲoo nafaa be daa wo daa, wo mu wulu funtuŋo le ti de, kodoo. Niŋ kodi te jee doroŋ, haa, a ɲoo nafaa daŋ dooyaata. Haa, a ɲoo nafaa daŋ dooyaata de, daa la diyaamoo, m meeta wo la le kabiriŋ 2016 m be wo la. Haa, m meeta daa la diyaamoo la le, n ko ŋa kodi niŋ bondi ŋa kafu i ɲoo ma i si a je. Niŋ meŋ ŋa problème soto n si wo maakoyi, n si n na kuwolu fo noo, duniyaa si a moyi. Kafoo fanaŋ ka bambaŋ wo la, kaŋ niŋ kodoo be a bulu doroŋ kafoo bulu. Wo kafoo ka bambaŋ ne, a ka loo le. Bari niŋ kafoo, kodi te kafu wo kafu bulu, wo buka loo noo, a ka paragasi le. Wo to n be futa la jaŋ ŋa daŋ ali ye jaŋ ka calamu, a si ke noo n be doolu toora la. Ntelu be wo ɲaama le, ntelu fanaŋ la audio buka sutiyaa, n ka a lafaa lafaa le jee doroŋ ne. Ali niŋ baara, ali niŋ baara. Ali bee kontoŋ, n be duwaa la bee ye, n be duwaa la bee ye, fo Ala si n bee mantaa beŋ. Ka yiriwaa naati n bee ye. Assalamu alaikum.